Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass-akini n 11 yebrir 2022, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akka ad neqqim kra n tegnatin anda ara d-nawi kra isallen i d-ḥawceɣ ɣef waddal akked diɣen timetti akked wayen nniḍen. Ur d-nettawi ara f tsertit, ur neṭṭewwil ara f tsertit, xas yeɛni neẓra iɣriben-nneɣ yellan di Fransa, llan wid ivuṭin, bien sûr, llan wid yesɛan double nationalité ttvuṭin. Nwala belli, akken teẓram, yeffeɣ-d Macron akked Marine Le Pen, d nutni i iɛeddan ɣer weḥric wis sin n, voilà, tufrinin n la présidentielle ɣur-sen, voilà, rnu-yas lgirra di l'Ukraine d la Russie, wikini ur d-nettawi ara fell-asen. Ad d-nawi ɣef acu ihi? Ad d-nawi ɣef lḥala-nneɣ dakini di tmurt-nneɣ, di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, d Remḍan, d Remḍan atan ttɛeddayen wussan, ttɣawalen, taɛecret tamezwarut tessuli, tura ad tebdu tis snat. Nekkni zik neqqar taɛecret uɛudiw, mbeɛd tin userdun, taneggarut d tin n weɣyul, axaṭer taneggarut ẓẓayet bac ad tfak ussan-nni ineggura. Donc, voilà, aql-aɣ tura d tin userdun, nebda tin userdun ass-akini. Donc, taɛecret, 10 yyam n Remḍan, 10 yyam tin n uɛudiw tekfa, tɛedda. Ad d-iniɣ kan ṣṣeḥḥa akkit Remḍan-nwen i wid yettuẓumen, wid ur yettuẓumen ara, kul yiwen akken teẓram di ddin-nneɣ d liser, ulac deg-s leɛṣer. Llan wid yettvwayajin, llan wid yuḍnen, llan wid ur s-zmiren ara, kul yiwen d acu, ayakini, kul yiwen gar-as d Rebbi. D acu axir win t-yuẓamen, axaṭer yella lajer deg-s, i wid yumnen, bien sûr. Donc, ass-akini, ad neqqim akka, ad d-nawi kra isallen, ad d-qqimeɣ yid-wen akkagi, ad d-nawi kra isallen ineggura i d-yeffɣen, llan wid i k-id-newwi, akka am yiḍelli, nehder-d ɣef temsalt n Doumbia, Yakuba Doumbia, dɣa netta ass-akini d l'anniversaire-ines, ilul ass n 11 yebrir 1997, di tmurt n Mali, bien sûr, ad s-nini joyeux anniversaire, Monsieur Doumbia, neɣ Mass Doumbia, ur neẓra amek ara, ma yetɛellem cwiya taqbaylit neɣ xaṭi, dɣa ɣef wayakini ad d-awiɣ kan awal, ussan-agi iɛeddan, Berbère Télévision tewwi-yaɣ-id un petit reportage akkenni, d asteqsi n yiwet tmeṭṭut, laṣel-is d tarusit, thedder taqbaylit xir n kra n teqbayliyin. Thedder d taqbaylit n ṣṣeḥ, d taqurant, lweqt ideg nekkni tiqbayliyin-nneɣ heddrent d tarumit, is aṭas tiswiɛin, ula d taqbaylit, surtout d warraw-nsent i d-skarayent ad ten-ṛebbin akken ad ten-ceyyɛen ɣer wanda nniḍen, ttettun, ilaq au moins ad tɛelmen qbel tutlayt-nsen, umbeɛd maɛlic ad tɛelmen tutlayin nniḍen. Donc, nwala-tt la vidéo-nni anda d yiwet tmeṭṭut, yiwet d tilemẓit, meẓẓiyet, tezweǧ d yiwen dakini di tmurt n Leqbayel, terza-d ar dakini, tetɛellem taqbaylit, ruḥet ar la page Facebook n Berbère Télévision, ad tafem le reportage-nni anda thedder-d, ur s-teqqareḍ ara akk, ur s-teqqareḍ ara akk d taberranit fell-aneɣ. Donc, akkagi, neḍmeɛ ula d imyuraren n la JSK, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tɛellmen kra taqbaylit, mačči kan d azul, azul ttɛelliment akk imdanen. Donc, ilaq ad rnun kter n azul, ad tɛellmen, ad issinen tutlayt-nneɣ, axaṭer tutlayt-nneɣ, uya d tutlayt-nneɣ tecbeḥ gar tutlayin n ddunit merra. Donc, Doumbia, niqal yeffeɣ-d lexbar belli yiwet n terbaɛt n Lhilal Ssudani, d terbaɛt n Sudan, tqerreb-d ɣur-s bac ad tawi yid-s. Donc, Lhilal Ssudani, malheureusement, ɛla ḥsab awal i d-yewwi ass-akini Yazid Yarican, aselway n la JSK, deg uɣmis Compétition, yenna-d belli ur yezmir ara ad d-yeḍru tura, balak imi ara tfak la saison akini. Acuɣer? Axaṭer yeɣleq ssuq n yimyuraren neɣ le mercato dihina di Sudan, azal n 48 tsaɛtin ayakini i yella yeɣleq. Donc, xas akkenni ḍelben-d ad t-awin, u fkan-as même ssuma n 100000 dollars, u netta as-ttaken 10000 dollars deg wayyur, ɛla ḥsab tikis d ayen i d-yewwi, les précisions-agi, yewwi-tent-id Yazid Yarican deg uɣmis Compétition. Yenna-d tura, bien sûr, nekkni ur t-nettaṭṭaf ara, netta yebɣa ad iruḥ ɣer l'Europe, lḥaqiqa, yebɣa ad tali lqima-ines, la plus-value-ines, imi d-iruḥ ar dakini ɣer la JSK, umbeɛd ad iruḥ ɣer l'Europe. Tura, imahat la proposition akini n Lhilal Ssudani fkan-tt-id, ɛla ḥsab-is, lḥaqiqa, i gma-s, d netta i d l'agent-ines, meɛna ur tessaweḍ ara ad d-teḍru, ɣef wayakini ad teqqim, imahat ad ɛiwden ad ttaṣlen yid-s imi ara ifak la saison akini, yezmer lḥal, mu beddlen ara ṛṛay, Lhilal Ssudani akini, yezmer lḥal ad t-awin. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt akini n Doumbia. Doumbia, donc, ad yeqqim. Xas wi tineggura akini ur yetturar ara aṭas, ur neẓra acuɣef. Ɛla kulli ḥal, tamsalt attan gar ifassen n Ɛmer Ṣwayeḥ, d netta i d asleɣmay, d netta i yettdisidin. Acuɣef i t-yettaǧǧa akkagi, yettaǧǧa-t di le banc de touche, xas yettkunvuki-t-id, meɛna ur d-yettekki ara di lɛeb. Acuɣer? Est-ce que d axeṭṭi i t-ixeṭṭa, neɣ iwala-t niveau-ines iṣub, neɣ yeɣleḍ, yexdem kra n lɣelṭat ur s-ɛǧibent ara i Ɛmer Ṣwayeḥ, ur d-yeffiɣ ara. Lmuhim, aṭas n wid i d-yettawin awal fell-as akini, xas akkenni neẓra nekkni Doumbia asmi d-yewweḍ, yewweḍ-d akka am Ouattara, yewweḍ-d d lḥiḍ, am win d-yewwin lḥiḍ ɣer la défense n la JSK. Malheureusement, atan ur yetturar ara aṭas. Balak akka ciṭuḥ ad d-yuɣal, ad yurar, d ayen i s-nettmenni. Voilà, teẓram netta, wwin-t-id i Stade Malien, u txelleṣ la JSK, ad yili txelleṣ, niqal tettwalas yiwet la somme d'argent ad txelleṣ, ad yili txelleṣ-itt imi acḥal ayakini ur d-yelli ara lehdur fell-as temsalt akini. Uqbel dɣa ad nɛeddi ɣer temlilit ara d-yilin gar Celɣum Lɛid akked JSK dihin di Celɣum Lɛid, ad awiɣ kan asali akini d-yeffɣen sɣur la JSK, i d-yennan ass-akini, i d-yennan akkenni belli tlata yemyuraren n la catégorie les U23, Ɛimad Benara, Massinissa Nayt Salem akked Massinissa Lamri, donc yettikin di terbaɛt n la JSK U23, atan ttwakonvokin bac ad rzun ɣer l'équipe nationale, anda ad ḥeḍren yiwen n stage ara d-yilin gar 13 akked 16 yebrir di Mazafran, di l'hôtel Mazafran, dinna ara xedmen le regroupement akini n l'équipe nationale U23. Ad sen-nini bon courage, d lɛali, c'est un bon début, d imyuraren ad ḥefḍen l'expérience, ad sɛun l'expérience d lɛali, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-ilin ar l'équipe senior. Ad nuɣal ɣer temlilit n Celɣum Lɛid akked la JSK, ara d-yilin akken teẓram ass n larebɛa yakini, zdat-neɣ 13 yebrir. Ad d-tili finalement, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen di le site n la LFP, timlilit akini ad d-tili ɣef rebɛa ɣir rebɛa. Ɣef rebɛa ɣir rebɛa, pratiquement ad fakken qrib lmeɣreb, wid yettuẓumen ur neẓra amek ara xedmen. Donc, juste, ur ttɛeṭṭil ara bac ad rẓen Remḍan. Mbeɛd timlilit akini, akken teẓram, nenna-t-id déjà iḍelli, imfaragen neɣ les arbitres Sulṭani, Ɛutman, Mecida, Ḥaǧala akked Largat. Ur nesli ara yir awal fell-asen. Nekkini personnellement ur sliɣ ara yir awal ɣef les arbitres akini, xas meɛni isem n Sulṭani, nwulef-it yisem akini, ittekki-d di temliliyin i d-ittilin. Dɣa ɣef temlilit-agi, ma nebɣa ad d-nawi kra awal, tamezwarut d lexsara tameqqrant i d-texser Celɣum Lɛid di la JS Sawra, xemsa yiswiyen ɣer ulac. Meɛna acuɣef? Acuɣef? Axaṭer d l'équipe réserve i yerzan ɣer dihina, ɣer la JS Sawra. C'est un bon cadeau i sen-fkan di Remḍan akini i la JS Sawra. La JS Sawra tewwi tlata les points, u surtout tesɛa xemsa les buts n zzyada deg compteur-ines, xaṭer ur tettut ara le compteur diɣenni, les buts pour et les buts contre, ça compte beaucoup. Akka nettwali, dɣa CRB, CRB par exemple, nwala akka la JS Sawra tesɛa aṭas les bons pour, donc une différence de but, teɣleb la JSK. Mbeɛd ad nuɣal ɣef temsalt akini, ad tt-id-nanalizi un peu plus. Neẓra kan Celɣum Lɛid deg tuɣalin akini iɛedda, i d-yellan, tella terbeḥ-d di Relizane, sin yiswiyen ɣer yiwen. Texdem match nul di l'USMA, nettat d l'USMA di Lezzayer. Terbeḥ deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Biskra. Akka wen-id-iniɣ, match retard i d-yellan gar la JSS akked Celɣum Lɛid, donc terbeḥ JS Sawra xemsa yiswiyen ɣer ulac. Celɣum Lɛid texdem-d match nul, texdem match nul deg unnar-is nettat akked Larebɛa, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Texṣer zdat n Nnehd sin yiswiyen ɣer yiwen, u terbeḥ zdat n Sṭif yiwen yiswi ɣer ulac. Donc texdem deg uḥric-agi n tuɣalin, texdem tlata temliliyin terbeḥ-itent, texdem snat, sin les matchs nuls, u texdem, texṣer snat temliliyin. Lweqt ideg JSK terbeḥ tlata temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, u tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JS Sawra. I weqt ara d-tili, mazal ur d-iban ara i weqt ara d-tili. La JSK, donc, ma nenna-d la JS Celɣum Lɛid attan deg umkan wis 14, 27 tnuqqiḍin. Donc, d yiwen umkan, normalement, ilaq nettat ad tewwet amek ara terbeḥ bac ad terfed iman-is i la zone la relégation, akken teẓram. Aseggas-agi, rebɛa temliliyin ara iṣubben, nettat d tis 14, donc ad tewwet lmeǧhud-is bac deg unnar-is ad terbeḥ. La JSK attan deg umkan wis xemsa s 40 tneqqiḍin, mazal tesɛa un match en retard, donc nettat, la JSK tekkat bien sûr ɣef le podium bac ad taẓ ar zdat. Est-ce que ad tessiweḍ neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Ad nwali akken tettḍeggiɛ lḥaqiqa la JSK, tettḍeggiɛ les points dagi deg unnar umenzu n novembre, ad yili ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, kan akka d amecṭuḥ. Ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, axaṭer aṭas, ad nenwu ad terbeḥ, ad nenwu ad tuqem terbaɛt la JSK dagini, taggara ad texdem un match nul. Tiswiɛin tessexlaɛ les fans-ines, imi ad s-id-awin le but, umbeɛd ad d-égaliser. Bon, tettsellik iman-is, maɛlic. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini, timliliyin i d-itteddun, donc tella Nnehd akked Lwidad n Tlemsan, tikini ad urarent azekka, l'Olympique Lemdeyya akked CSC, l'RCA akked NC Magra, la JSS akked CRB, l'Entente de Sétif akked Lmuludya n Lezzayer, le Paradou akked Relizane. Ma d la JSK ad urarent s lazekka, ass n larebɛa, Celɣum Lɛid, di Celɣum Lɛid JSK, l'USMA akked Cclef, l'US Biskra akked l'MCO. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi akkagi ɣef la JSK ass-akini. Mazal kra isallen nniḍen ad ten-id-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad asen-id-teslem. Ad neqqim kan Celɣum Lɛid, ula d Celɣum Lɛid tesɛa iɣeblan, iɣeblan le financement. Le financement, d acu, ass-agi nwala di yiwet la page yettabaɛen tarbaɛt-akini, qqaren-d belli finalement ad fetḥen le capital bac ad semḥen i wiyaḍ ad d-ikkin, ad d-kecmen ar l'équipe, ad tt-finansin u ad telḥu ar zdat. D ayen i d-nufa di yiwet la page yettabaɛen akkagi tarbaɛt-akini n Celɣum Lɛid, nnan-d belli yezmer lḥal ad fetḥen le capital, u d ayen ay yeǧǧen tarbaɛt ad tuqem, ad taf iman-is. Donc, u nnan diɣenni xas di temliliyin, temlilit iɛeddan, les joueurs ur uqimen ara, ur xdimen ara, amek i s-qqaren, les joueurs ur ḥdiren ara, les seniors, bien sûr, ur ddan ara ɣer dihina, ɣer, amek i s-qqaren, ɣer la JS Saoura, ɣer Beccar, meɛna di taggara atan uɣalen-d bac ad uraren. Akka i t-id-wwin di la page-akini. Ad wen-tt-id-sekneɣ kan akka ad d-twalim d acu i d-nnan. Surfet-iyi ad tt-id-smeɣreɣ ciṭuḥ bac ad d-teɣrem même le texte akked la photo n win i tt-id-ixedmen bac ur nettuqam ara. Voilà, hata d acu i d-wwin. غدا إن شاء الله, azekka ma yebɣa Rebbi, ad uɣalen yimyuraren ɣer les entraînements. حسب آخر الأخبار تم فتح رأس مال الشركة. Donc, akka tettwalim tteswira-agi i d-ixdem Muḥemmed Liberta, photographe. Voilà. Donc, tzemrem ad terzum la page-akini, ad tabunim, neɣ ad tissinem un peu plus tarbaɛt-akini, illa Celɣum Lɛid, donc, yettabaɛen leqdic n terbaɛt-akini, akka tettwalim dakini. Donc, voilà, wid nutni sɛan le problème, l'ouverture du capital, l'ouverture du capital i yeṭṭalab particulièrement nekkni di la JSK, Crif Mellal, aselway iɛeddan n la JSK, yexdem toute la campagne-ines, akk amxaṣem i d-yeḍran gar-as akked la direction akin i tajdidt, d ayen yeɛnan l'ouverture du capital. Ar tura mazal yeqqar-it, iḍelli yella-d un live di la page Taddart, Taddart TV, yewwi-d awal ɣef wayakini i tikkelt nniḍen, u diɣenni yewwet-d di la gestion n terbaɛt n la JSK, akken tt-yettwali netta, bien sûr, akken tt-yettwali netta. Voilà d acu i nzemmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, Celɣum Lɛid, atan ad fetḥen le capital. Est-ce que ad fetḥen i la JSK? U diɣenni d acu ara d-yawi l'ouverture du capital? Ur neẓri ara. Parce que yella l'ouverture du capital et l'augmentation du capital. Kul yiwen amek i t-ifhem. Nekkni, on n'est pas des spécialistes, mais nenna-d ṛṛay-nneɣ ɣef temsalt-akini, i les vidéos, ma tebɣam ad terzum, nehḍer-d s waṭas ɣef temsalt-akini. Newwi-d diɣenni quelques avis sya u sya. Voilà. Tura ad nettkemmil di leqdic-as i d-yettilin, teffeɣ-d la communication n la JSK, tefka-d tteswira-yakini, anda i d-isbin uselway n la JSK akked kra n yimḍebbren nniḍen, trebbuyaɛ nniḍen, akka am le PDG n Serport, n l'USMA. Ḥeḍren-d yiwet, le lancement n yiwen n tournoi iwumi qqaren futsal, c'est-à-dire d ddabex uḍar daxel n ṣṣala, akka d-tettwalim Yazid Yarican i tlemmast, nnan-d iḥḍer-d. D acu kan, d acu kan, ur d-nnan ara ma yella tekka-d kra n terbaɛt n la JSK di le tournoi-akini. C'est un tournoi i, ɛla ḥsab la page Facebook n la JSK, ɛla ḥsab-is, c'est un tournoi i d-texdem la presse sportive. La presse sportive i tt-id-ixedmen di le complexe-nni olympique n, amek i s-qqaren, n 5 juillet, di Muḥemmed Budyaf i s-qqaren, bien sûr. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayakini. Tura ad nɛeddi, bien sûr, tamsalt yellan di la FAF. La FAF, lḥala, ça ne va pas. Akken teẓram iḍelli, nniɣ-awen-t-id, Caraf Ddin Ɛmara, donc, aselway n la FAF, yedémissionné, yedémissionné, mais mazal sur le plan légal ur yexdim ara la procédure, xaṭer il faut une procédure. Xas ad d-déclarer yiwen démissionnaire, démissionnaire, mais tant que ur iɛedda ara la procédure, ad yessers la démission-ines, ad tt-yestenyi, wiyaḍ ad tt-qeblen, et cetera. U ad d-tili lemḥasba, diɣenni, mačči démissionner, ruḥ teǧǧiḍ-d ar deffir akken tebɣiḍ, d ayen yebɣa ad asent-yini i d-icebba Rebbi. Donc, lweqt-igi, ixṣimen-is, akka d-tettwalim dakini, communiqué n la FAF. Donc, ixṣimen-is, surtout Ɛmer Behlul akked Muldi Ɛisawi, nutni ur tt-uqimen ara, ur tt-fhimen ara akka. Nnan-ak, akken kan yedémissionné akka par la parole, xeyyren-d Muḥemmed Maɛuc bac ad yuɣal deg umkan-is. Taggara, yenna-yasen Caraf Ddin Ɛmara, yenna-yasen nekkini, bien sûr, ad qqimeɣ. Umbeɛd nutni xedmen-d aṭas de déclarations di la presse, xedmen-d des déclarations fracassantes, akken yeqqar akken Louis de Funès, fracassantes di la presse, u iɣaḍ-it lḥal Caraf Ddin Ɛmara, d ayen yessawḍen yessuspendi-ten, yessuspendi-ten i les activités-nsen, ayamma ɛeddan i la commission de discipline. Est-ce que yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara? Wara ṭebbqen tilufa-yakini, ur neẓra ara. Teẓram amek tilufa i leḥḥunt ɣur-neɣ. Donc, voilà, netta yuqem yezzem-iten ɣef les déclarations i d-xedmen di la presse, ɣef waya, yenna-yak, ils seront suspendus. I lweqt ihi i d-iconvoqué une assemblée générale, i wass, convoqué une assemblée générale, i wass n 17 akini zdat-neɣ, 17 yebrir akini, anda ad ixdem la démission-ines, u diɣenni ad préparin l'assemblée générale élective ara d-yilin akka gar-aneɣ tlata wagguren. I lweqt ideg, bien sûr, l'équipe nationale mazal lehdur yettezzi fell-as. Ass n 21 akini ad nnejmaɛen di la FIFA, anda i teccetka la FAF ɣef temlilit i d-yellan gar-as akked Cameroun dakini, anda aṭas n wid i d-iqqaren belli llant lɣelṭat, anfarag-nni Gassama iɛemmed ur iruḥ ara ɣer le VAR bac ad d-binent lɣelṭat-nni, anda imahat d tamurt n Lezzayer ara iɛeddin ɣer, ara ikalifyin, netta yugi, d ayen i yeǧǧan Lkamerun yerbeḥ, ladɣa ɣef le but i d-yewwi Slimani, nnan-ak ulac, ur yelḥiq ara s ufus-is abalun, d tamezwarut. Tis snat, le but i d-wwin les Camerounais, le but-nni amezwaru, nnan-d le but-nni tella deg-s lɣelṭa, anda yiwen umyurar, tban-d effectivement yiwen umyurar idegger amyurar n l'équipe nationale, wala mazal JSK tettezzi deg uqerruy. Idegger amyurar-nni n l'équipe nationale, amyurar n l'équipe nationale idegger, bien sûr, s la réaction-nni, d tin i yeǧǧan yesseɣḍel Mbulḥi, Mbulḥi yenser-as ubalun deg ufus-is, umbeɛd yeɣli-d deg uqejjir n winna Lkamerun, yewwet-it ar daxel les bois, yewwi-d le but, dinna i d-égaliser Lkamerun, nnan-ak winna d yiwet, c'est une séquence i yesɛan lqima-ines. D acu kan, llan wid i d-nesla-yas i yiwen n consultant di tilivizyu n Lezzayer, yenna-d ur yumin ara belli ad hedren akk ɣef temsalt-agi di la FIFA. Acuɣef? Nutni ad hedren uniquement ɣef les fautes i d-iḍerrun i l'organisation, mačči ɣef l'arbitrage akk ara hedren. U yenna-d yezmer lḥal ad tettwaxeṭṭi tmurt n Lezzayer, imi kra n les supporters rẓan les bancs publics akkenni, ur t-iqebbel ara, bien sûr, ur tqebblen ara la FIFA, ur tqebbel ara les violences akka am tidak-nni. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nawi, donc, Ɛmara yessuspendi Balul akked Ɛisawi. Ad smektiɣ kan belli Balul, acḥal n lesnin-agi i yella di la FAF, yessen mliḥ la FAF, yeɣra-tt akken ilaq. Ma d Ɛisawi, Muddi Ɛisawi, netta iɛedda d aɣlif neɣ d ministre ilemẓiyen d waddal. Donc, ula d netta yessen le secteur akken iwata. Voilà d acu ara d-nawi ɣef temsalt-agi-nni. Qqimet-d, mazal kra n tlufa ad awen-tent-id-awiɣ, ma tebɣam ad asent-id-teslem. Ad nuɣal tura ɣer temsalt nniḍen. Tamsalt nniḍen d l'USMA. L'USMA ikecmen di yiwet lḥala n diri, imi akken teẓram, sɛan un cercle sportif, anda ssawḍen imsebɣiyen neɣ les supporters n l'USMA, sin les clans akka am nekni dakini, myewwaten ass n ssebt deg yiḍ, d ayen yeǧǧan ɣelqen le centre, le cercle du club, iniqal iɛawed iqeɛɛed-it akken iwata, dɣa d Fawzi Musuni, yiwen umyurar aqdim n la JSK, donc yella-d wayakini, myewwaten, yella wanda myewwaten même s lemwas, ɛla ḥsab les comptes rendus i d-tewwi tɣamsa. Donc qqaren belli llan deux groupes, yiwen s Usṭara wayeḍ n Bab Lwad. Donc ass-akini deg uɣmis Compétition, Ɛelliq Saɛid yettwassen d yiwen wudem yettwassnen di l'USMA, yekundani ayen akka i d-yellan. Di tama-s, le groupe Serport, neɣ takebbanit tameqqrant n Serport, tdisidi ad tejbed iman-is di l'USMA, ur tettfinansi ara, u ad tezzenz les parts sociales-ines i tesɛa di lkapital, azal n 94%, kter n 94% di lkapital i yeswan azal n 100 melyar, wara yefken 100 melyar bac ad yaɣ l'USMA. Ha-t-an tura amek kra n les supporters ttawin-d lehmum i trebbuyaɛ-nsen, lweqt ideg sɛan un sponsor, mačči un sponsor, sɛan yiwen ikesben tarbaɛt, ixeddem, yettak ttawilat, yettuqam, yerna iɣeblan ɣef wayakini, donc yejbed iman-is ɣef wayakini. Voilà, akken teẓram l'USMA tekcem deg uɣeblan, deg wasmi i staxren pratiquement Denis Lavagne, asmi staxren Denis Lavagne, niqal yebda ixeddem, yettqaɛid akked tilufa, asmi tt-id-iqaɛed kra staxren-t de façon abusive, deg wass-nni kecmen di lmacakil, nwan dɣa wid i t-istaxren belli zemren ad sselḥun tamsalt akken iwata, taggara ur teffiɣ ara fell-asen. Donc, Denis Lavagne, ur sen-yettalsen idrimen, diɣen une somme tameqqrant i sen-yettales Denis Lavagne i l'USMA. Ayakini akkit yewwi-d iɣeblan daxel terbaɛt, u le groupe Serport, ɛla ḥsab ayen d-tewwi tɣamsa, nnan-d belli yedisidi-d ad yejbed iman-is, ur yettɛawad ara ad yekki akk deg wayen yeɛnan le football, deg ddabex uḍar akken ma yella. Di tama-s, amek i s-qqaren, l'Entente n Sṭif, nettat akken teẓram iruḥ Lkuki Utunsi, deg mi iruḥ Utunsi Lkuki d yimɛawnen-is, kecmen deg uɣeblan, Sṭif kecmen deg uɣeblan, xas akka ɛeddan, bien sûr, à la phase i d-iteddun n la Ligue des Champions, meɛna akken tettwalam, s iḍelli xesren nutni akked Lmuludya n Wehran deg unnar-nsen, yiwen yiswi ɣer ulac. I lweqt i d-yettheggin i wass n lǧemɛa, ad turar Sṭif akked l'Espérance de Tunis ɣef 10 n yiḍ, est-ce que ad tɛeddi, est-ce que ur tettɛedday ara, avec akk iɣeblan akini i d-yettilin. Ça va être difficile. Lweqt ideg CRB ula d nettat ussan akini atan xedmen, uɣalen-d à la deuxième, la vitesse, la deuxième, ṣubben cwiya. Xedmen match nul abrid akini iɛeddan, d acu kan tura, d timlilit i d-itteddun ass n ssebt, 16 yebrir, ɣef 10 n yiḍ, ad d-terzu ar dakini Lwidad de Casablanca. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef trebbuyaɛ-akini. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef l'USM Belɛebbas. L'USM Belɛebbas, akken teẓram, teɣli ɣer weḥric n la Ligue amateur. Tikkelt akini ad teɣli encore plus, imi attan di yir lḥala. Iḍelli texṣer deg Ben Ɛeknun, 6 yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n Ben Ɛeknun. Tura attan deg umkan, pratiquement tebɛed ɣef wid izemren ad ṣṣubin, donc ad ternu ad tṣubb ar deffir, lweqt ideg asmi nessen Belɛebbas d yiwet terbaɛt iǧehden mliḥ, ma tecfam terbeḥ même la JSK, puis la Coupe d'Algérie, zdat n cclaɣem n la JSK, malheureusement, cfiɣ-as-id ur tettuɣ ara nitni, d acu sɛan lweqt-nni yiwen, ma tecfam, yiwen n gardien ifazen mliḥ, yetturaren i l'équipe nationale, Drid i s-qqaren, d yiwen ifazen, c'est un très bon gardien, c'était un très bon gardien. Voilà, malheureusement, ad truḥ ad tṣubb encore plus, yezmer lḥal akka, mbeɛd d iseggasen ur d-yettbin ara yisem-is, lweqt ideg niqal tuli-d ami d la Ligue 1, turar, tewwi les titres, malheureusement, voilà anda ara tfak. Ad nfak s kra isallen sya u sya i d-wwiɣ ɣef wayen yeɛnan timetti tamezwarut n Covid, atan yettṣubbu s waṭas, iruḥ ad inger complètement, ass-agi ɛla ḥsab taɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé, le bilan i d-fkan n wass-agi, ufan di 24 tsaɛtin akini, azal n tlata imdanen kan i yuḍnen le Covid, ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, ad icfu Rebbi wid yuḍnen, ma d wid i yewwḍen leɛfu Rebbi uqbel aya, ad ten-yejɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yeffeɣ-d lexbar ass-agi, nwala une vidéo anda akken teẓram tella la tension ɣef ssmid akked d uyefki, rnu-yas zzit. Ass-akini ṭṭfen kra n wid yettuqamen, yettspekulin, ufan ɣur-sen d leɛǧeb, d leɛǧeb acḥal i yufan n 4345 ibidunen n zzit. Di Budwaw, azal n 16000 litrat n zzit, akka i ttiḥwiǧen i lqelyan d wayen nniḍen, ṭṭfen-ten ass-akini bac ad ten-znuzuyen ɣlayet, bac ad rebḥen. Voilà. Dagi di Tizi Wezzu, yeffeɣ-d lexbar i d-tewwi radio, la page Facebook n radio Tizi Wezzu, nnan-d belli ssrabes n lcommerce, imi xedmen les contrôles-nsen, ufan azal n, jemɛen-d azal n 22 kiluwat neɣ kilugram n lḥut ifesden, u jemɛen-t wid i t-iznuzuyen bac ad t-zzenzen neɣ ad t-sewwen, ad t-fken i lɣaci. Malheureusement pour eux, et bien fait pour eux, d acu ara d-iniɣ, surfet-iyi, ɣelṭeɣ dakini. Donc, eh ben, ṭṭfen-ten. Ufan diɣen ar wiyiḍ d aksum, d aksum ixeṣren, 26 kilu n weksum ixeṣren i yufan znuzuyen-t di tḥuna, ur d-nnan ara nti, bien sûr, u ma nnan-t-id ur t-id-neqqar ara, takini d tamsalt n ccreɛ tura, ad sen-xedmen un procès-verbal, u diɣen ad ten-ssiwḍen ɣer ccreɛ, yezmer lḥal ad sen-ɣelqen les commerces-nsen, axaṭer zemren, ma kemmlen akkagi, ma yella ur ttwaxeṭṭan ara, bien sûr, ad uɣalen ad xedmen leḥwayeǧ-agi, zemren ad helken ṭṭayfa. Voilà. D ayagi i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, akken tettwalim ddikur-agi, ddikur n tmurt, ttwaliɣ iman-iw di tebḥirt-nneɣ, dina, di tmurt, di taddart-nneɣ. Donc, nniɣ-as ass-akini ad qqimeɣ akkagi i tebḥirt n wadda, ar deffir yettbin-d uxxam, uxxam-nneɣ, uxxam imawlan-iw, anda d-kkreɣ. Nniɣ-as ad wen-t-id-ssekneɣ kan akka, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad wen-t-id-ssekneɣ, ad d-twalim lebni aqdim, akka ad d-twalim dagi lebni aqdim deg umkan imi qqaren Lḥara Ufella, Lḥara Ufella-akini d yiwen ukarti, taddart n At Mizar neɣ At Sidi Ḥend Uɛli, dihina di Buzgan. Ncedha ad nruḥ, mais meqqrit tura, yettaɛraḍ bac ad ndeplasi. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, qrib ladan, akka ssaɛa, ssaɛa u ṛebɛa, dagini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara kunwi dinna amek, ama di Lezzayer, ama di Wehran, ama i tmura n ddunit merra. Ad wen-iniɣ ttsellimeɣ fell-awen merra, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tettɣamam yid-neɣ akkagi, nettawi-d isallen. En même temps, voilà, on échange, on échange en même temps que c'est une passion, ttawiɣ-d ayen yellan d waki, d waki kan i ssneɣ. Voilà. Bien sûr, ttuɣ, wwiɣ-d akkenni ɣef un programme artistique. Yella un programme artistique deg wussan akkenni zdat-neɣ. Tamezwarut ad d-awiɣ awal ɣef Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, llan au moins deux dates i d-yeffɣen ad yecnu deg-sent. Ass n 16 yebrir akkenni, donc ass n ssebt, ad yella salle Atlas di Lezzayer Tamaneɣt ɣef 10 n yiḍ d asawen. Ma tebɣam ad twalim, donc, rzut ass n 16 yebrir, ass n 16 normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi ad t-id-vérifier, ass n 16 yebrir d ass n ssebt. Donc, ass n ssebt, Lewnis Ayt Mengellat ad iɣenni i la salle Atlas ɣef 10 n yiḍ, ma tebɣam ad twalim. Ass n 25 akked 26 yebrir, ad yecnu dakini di Tamda, di Tizi Raced, deg yiwen centre umi qqaren Arena, centre Arena Soccer, d amkan anda llan des stades akkagi pour les entraînements, pour, diɣenni, ayen, c'est une école de football, dihina. Donc ad yecnu dihina ɣef 9 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Dagi la Maison de la Culture ur d-ffiɣen ara akka aṭas n wid ara yecnun. Ad d-nini kan llan waḥed n xemsa inaẓuren, xemsa les soirées, xemsa les soirées anda ad cnun inaẓuren. Tamezwarut ass n 14 yebrir akkenni, d akkenni Yeḥyaten akked Ṣaleḥ Mɛemmer ara yecnun dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ass n 15 yebrir, meɛna-s ass n lǧemɛa, donc d Ḥasan Aḥras ara iɣennin. Ass n 20 yebrir, c'est un spectacle artistique anda aṭas inaẓuren, ladɣa des jeunes akkenni ara yecnun. Ass n 21 yebrir ad yecnu Lani Rabaḥ dagi deg unnar, surfet-iyi, iruḥ-iyi, neɣ temɣer tuɛer. Dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ass n 28 yebrir d Brahim Ṭeyyeb ara yecnun dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Deg Iɛeẓẓugen diɣenni, le centre culturel-nni Mulud Mɛemmri, ula d dinna qqaren-as Mulud Mɛemmri, ass n 14 yebrir ad iɣenni Ɛli Meẓyan akked Rabeḥ Uferḥat. Ass n 15 yebrir d Ɛebbas At Rzin akked Ḥsen At Zzaɛim. Ɛebbas At Rzin d yiwen unaẓur yuklalen ad terzum ɣur-s, d ccna n Crif Xeddam, le style-ines amélioré, nezmer ad d-nini, kter n kra n tuɣac sliɣ-asent, vraiment, c'est formidable, balak, akken qqaren, l'élève iɛedda le maître. Donc, ad yecnu netta ass n 15 yebrir, ass n ssebt ad yecnu Arezqi Weɛli akked Ǧamal Kalun, d sin inaẓuren i d-yufraren tineggura-yakini. Ass n 19 yebrir ad d-yili yiwet, un spectacle dihina deg Iɛeẓẓugen, d tajmilt ara rren i unaẓur ameqqran yewwḍen leɛfu Rebbi, dɣa deg wass n 19 yebrir, wakini d Mhenni Ɛemrun akken teẓram, d tiɣennan akkit, taɣect-nni ajeǧǧiga, surtout taɣect-nni tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k d imawlan-ik. Voilà. Ass n 20 yebrir ad iɣenni Weɛzib Muḥend Ameẓyan akked Karim Xelfawi. Ass n 22 yebrir d Kamal Igman ara yecnun dihin deg Ɛeẓẓugen. Ass n 23 yebrir d tadwilt n teḍsa d nnecraḥa d Ḥriruc. Ma tebɣam ad truḥem ad twalim diɣenni, ula d netta yuklal ad twalim leqdic-ines. Deg uxxam n yidles n At Yeḥya Musa, deg wass n 16 arma d 20 yebrir, ad tili yiwet n ddurt tadelsant amaziɣ, aṭas n leqdicat ara d-yilin dinna diɣenni. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim akkit leqdic-akini. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Surfet-iyi ad waliɣ kan une dernière fois le Top Chat, ma yella wi ɣ-d-yennan kra, voilà. Ulac, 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 ulac. La wid i d-yewwin akka d lpulitik kter n wayen nniḍen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi, ar tufat.